Ganyan sila ba? Yaw, buto man eh. Pero kabuklat. Lo, di nito makuha ng isa. Dong, di nito makakuha ng isa. Dili ka tag. Oh. Isa or duha. Ano boot eh. Ay, bandis na Clark. Makapak ang isa. Oh, nakadre. Pa. You like. Food. Manokol na. Karem ka, Josh. Dili ka rin Clark. Terus gawas Clark. Panukol yun mo ron. No call na box. Wala ko'y bot sa Kiblar eh. Up Clark. Trap. Batik ikag sword ah. Clark lang isa. Clark, tabang Clark. Inara ko. Yawa mo kirig yung taga-pila ni Bay. Patay sa Bert. Patay isa. Bro, patay ni Bay. Promise. Oh, just. Uy, batay! Ang isa. Gago, nahurot. Ano to? Dili kapak ang isa, dili kapak. Ah, dili matag. Inamatag, unya ko na. Ay, muluto ba yun? Uy, muluto ba yun? Agoy, tigidideng! Tigidideng, jika. Sika na tigidideng, sika. Gago, gipater kon, kibito sir. Awa lagi, Clark. Tagawas to par. Magdubling to, si dubling to. Awa mong seat par, murag si Kwan par. Oh, Paldo! Paldo na naman! Easy dubling. Kuya rin diri ha. Ay, nirim yung isbi! Kuha ng isbi!